Jwale ke kgutlile sekwele ka Sesotho sane se manoni se bohale se ditsokotsane le ka ka thupa fatshe gale ke thotse ntse ke mametse manyofonyofo ke tlo le ruta tlhompho fela ke le tshwa diphoso ke le rute mina thoko pina tsa go tlisa khotso gobane kokonono ke nna mosue tlhogo ine le bo 96 97 le mo ntsona tseno mo sa le monyane a ho go etsa la motho wa iso bophelo ke ne ke ile ka bona ntate a ntswala a lwantsha mme a ntswala ka go mo lwantsha matsogo ile ka ngwana moshanyana ntse nga hola ka neta o hathe ka mma tlatlana o ke kena dipake mo a ngotla motho ya e la ba tabeleng ya dula ke le mona na go itelele ho leng wa ka ke hotse ka yona ntwe na ya etsala tsa zileleng e be etsa etsa ka ne le ntwe iphetang ka nete he motswadi o tla le ka wa golwe batswadi ba mfuta ono o kotloswe o isho bonkgono kwana ba ile ho hodisa ba hlokomela so ho leng wa ka ithuta no man e leng hore ehlile tlhekefetso ke ntwe teng empa nna ne ke bona tlhekefetso e etswa ke banna ba etsa ho basadi le ba ke sa tlhokomelo go nna hona le ho hong hape ho ke tla kopana le hona hantseng ke ntse ke hola ke experience a dintho ka nete ho bile jwalo he ho fihlelletse e ba image e sa tsweng ka kelello khalake banna motho a pere ke sintse tshweu wa dia ba ba mahala je molato ke ho bizinya bona he hona le ntungana ntse ke lokisa mona ha ke tsebe e re se ka ga bua mahaleng airtime tsa dia 200 na o ka ngatamela mo mototlwane mo ke phelang teng le hona jwale ke tsebe ha ona le nako katela mabaka fela o tlotle hona ntwe ba tla re tshohla kwa no maleng ya maleso ha ona ga ya khaleke shapo kaka ha le banna ge le tšere ka tentshena ditsheya wow, this is beautiful. Pina ke tlhoko e thoba pelo mahloko le lemese le maname ke mometse ka sehloko ha ya lala nke ka ngala tsela khopo ntse ke betla thushalala le mela hlaka fola ka thakgola sephamola ya matsana phasa ke khosa ka le melaka a o sana la di kutla di azama ya tsela tsena ndati di ya di katla mangwe go di nyotlo di mahutla di matswi go ya bua ha wa ikela ba ha ona ga ngwana hai banna motebambane motho eso nna go ikati ke ne go hopotse ngwana ntati ke a tseba o se ka ga o bua hle ka meha ka nne ha ke a tseba wena ha re bua ha ona ntho kopanyang le wena banna ke kopanya ntho e re etsang bana ba motho e motho empa bophelo ba ebo hai a tsantso ya la di le mekutlane ntse re totoba ya o ntse o thoteng ntate hore hei go di majwe a empa ke thabile ha le mona o finyelletse kwa ngwana ntate ha ona gang ka nnete kgereke hei ntate taba tsa maobane ke di fiwa hai maobane ke ne imametse sele moya mona ka kwa se bua taba tse thata haholo
Ebe se tsona politiki tse tsa ha bona. Tata se dipolitiki ya se dipolitiki ke taba tsa bohlokwa ke taba tse utlwisang bohloko ke taba tse utlwisang bohloko ka tsele kgethile go bula di ngotla ka gare ka ukwa ke fufulela ke chesa ka re bana go tlo mo founela motswalla o no ho bua ka tlhekefetso mona se le moyeng ebile o na le ngwananyana monyane ka mona ntsang a botswa dipotso ha ke tsebe na ho etsalang ha bo empa he ka re ho bile le tabanyana eno ya hore be ho bile le tlhekefetso mme taba tsena hantse di loela ke di mametse jwalo ka ukwa ke ba le tsheseho ke kgahlwa ke hopola taba tse etsaetseng bophelong ba ka ke hopola ntho tse bohloko ya go khutisetsa morago ka se ka meogo ka kateletse banna ke ba le mohopolo hore ke tle go itsetse mohala jwale ke ne ke batla go tla ho wena belo ka gele ke kgolo gele ke hlompha gona wena tlhekefetso ho huleng wa hao o kopane le tlhekefetso kae na hona le mo ileng ya o ama teng kapo wa ba ka hare ho yona wa ba qetella o bile le malepa le maqheka maqiti a o e lwantsha a o o fumana hore jalo ka ha la bua ka tlhekefetso ya bontate ba tlhekefetso ha bontate e ka ba bomme ba tlhekefetsa bontate kapa bana ba tlhekefetsa bontate taba eno e ile yang ruta hore ehlile re iphoralletse re le tshaba sa Basotho tla bua ka Basotho batho ke phelang pela bona hao re le tshaba sa Basotho re iphoralletse re furalletse metheo e nepaetseng ya malapa re furalletse tsamaiso ya malapa le kgodiso ya bana hona jwale ho so rena taba ya ha ke nyenyefatsi democracy fela ba le ke hlokomela ka ga democracy ka mona ho rena ditokelo go feta boikarabelo ho so go le senyekgenyege o bona ha ka tshela tswekere ka ga motoro ka polesheleshe ya ba o tshela ba ba tone ya tswekere ka ga besineka uka ka ke le sheshe le ka no ya ndeo le tswekere nga le se le tswekere nga jwale ditokelo di senyekgenyege maphelong a bona go feta boikarabelo ba go hana wele boleng ba ntate ha bo sa tsebe le nyena hlogo ya lelapa boleng ba ha bo sa tsebe ho so le ka mme ka hopola maele a Sotho a reng ha o poho pedi sakeng maele a no ha theua fela hona le motho ya di hulang thau ka lapeng hona le motho o tlamehang ho mamelo yena haholo feta batho ba bang ka lapeng hobane ka tlholehe o fuwe kelello ya boetapele o fuwe matla a boetapele o fuilwe matla a ho laola ka lapeng mohlala ka ukwa motho wa mme a rwaka motho wa ntate ke etse mohlala ka mantja bo bebe fela mme ke tlhekefetso ntwe mofumari wa ka re he wena ko bogolo o ga kane o nhloboditse hlompho e lokelang ka kelellong ya ka go tla ya ipheta taba ena ya ipheta o fumana hore ke qetella ke ntse wang ke lemetse kelellong le maikutlong mme motho wa monna ha ka la lemala kelellong le maikutlong ha e sa le motho so rena phofolo e nngwe ka ha wena ho etsahala ba tlhekefetso yana ya tshwaetsa mme o ka dila mo hemela tlhekefetso ka mo isa ka tsela e sa nepahalang ntate o khutlisa tlhekefetso ka ho lwantsha mme ka matsoho ntate ha lwantsha mme ka matsoho sentse le ho hemelana kae bane bana ba bona ile go ntate o tla mme wa bona ngwana na santsa go la le pelo e bohloko bo ntate ba o tla wa bona ha sana hlompho yana ha bona motho wa ntate seriti seno ha se sa le ho ha go ja ke le ka go nyakunya kurela hanyanyana sesosa se ke bona gore na taba tsena di tswa ho kae jolo ka ha ke la ka hlalosa gore ke le morena kobo ke le kobo kgolo ya bahlakwana kgeleke moteba ya ho ngola yanda wena o ka mpakela moholwana wena o ka mpakela ka nnete ke la ka ngola pina ena di tswang Sekwele Basotho ya hopo ke bona Sekwele Basotho yanda re Sekwele Basotho re ke re itlhatlhobeng re ke re khutleleng setsong sa rona ebile hona le video yona mo apereng kobo ya
wa pere le koko le kuane o palame pere ya ntate ke wo ke ne ke le ka go hlokomedisa batho ha ke re ikhopoleng motheo wa setšhaba sa Basotho o tswa ka e le go bophelo bo se ke ba ga thatafala kgotso e se ke ya nyameya ke a gola ka hara pina eno ke na le dikarolo tse tharo ditemana kapo verse tse tharo ena ya pele le ka go bontsha gona ya pele no phelo jwang ya bobedi ntse e tswela pele ebe ya boraro ya bontsha ga empa bona gona jwa le se re phela tsena ditse mme tsela e se re sebetsa dintho tsa gona metheong ya malapa metheong ya mebuso e se re iteba le taba tse ka rantsa botlhekefetso tsena e hla se taba tse ka felang ha bobebe ha fela re itebetse bana metheo ya gona ke fe o tlaki go re mo kutluleng o ngotla ka hare ke mona mo o tobeketsang taba go ihlile motho wa monna ka batho ba bontate ba hlekefetswa maikutlo hampe hobane mme hana diphaka tsa go tshwara ntate a mo qitibanya mabota ba hlekefetsa bontate moyeng o na le tšhisego ya taba ya sesosa ditlamorao mana bona ka wa she ha ka la go tloa fela ga hlola re ga ditlamorao re phekola ditlamorao ha re phekole sesosa re phekola ditlamorao jwale ha ke tsebe ke batla mohlomong re re studio e ka bang tsatsing lena ka pausana ha ke tsebe ha fela wena o so o ngotse mokgwa wa di line tsa hao mo ke ha la go lo so ile a tshwara ke ka tshwara he le maobane ntate ha wa go ba ke la go kwata wa tsena hlile di sa ntshwara hantle hona le mo ke ratang ke tlotla go balla gore e tle hlake o le utlwe ba re dikeledi tsa basadi di fella mesamong ke banna ba bakae ba phelang ditlamong ka lebaka la ntwa le leshano manyalong ho ba leshume ba bakae ba hlokang dikeletso hana ba bakae ba phelang ka tlhekefetso e ka ba ya mantswe le diketso e mebala e mengata ke dintwa ke dipeto ha ile ena ya maikutlo yona e ka re le pejo ha e fitla ho banna ke koyoko sejeso e be re monna ke nku ha le ha re letho ha eba utlwa la ntse go tela ke mo kireng jwale re keneng kgabong re lwantseng taba e ha ke tsebe na ebe o ka ukwa taba tsa re jwa ngwana mme taba tsena tsa go sekisa ibile ha holo ke ukwa o bua ka diketsahalo tsa tlhekefetso diketsahalo ditlamorao tsa teng ya ntate wa tsa ke rata go tle ke etsewang e tle ke toketse haholo ha ke be a penefatse tabeng ya sesosa o tla bo ngotle botse ke bona ka taba tsa bona tla di feletse o tla bo ngotle botse ke ngolwetse ba lerato le fedile di fetotse fashion democracy le melao ya bojakana ke sa kgomo ditumelo di fapane di tlhekefetso lapeng maikutlo a sa fapane tšhaba sa ka moso se phela ka maqeba re le banna re le tše re ka tentshana ditsheya ke re banna le basadi re ka supisana tsela tlhekefetso tsa basadi banne tsa banna basadi bomadimabe go katele go fetetse bane masisa pelo masako kometse mona nnete tutubetse tšhaba sa eso se lebetse malapa a silafetse se re iphelela nameng tšhemoyeng se re timetse nkang dithebele marumo lona bana ba lepoko fadimehang le sephetole diphoko re fogaletse meetlo re sasanka ga mapoko ke a e tshaba tšhelete ke a botshaba bohlola ba lerato di fedile di fetotse fashion democracy le melao ya bojakane bona tšhaba ke sa kgome mpa tumelo di fapane ikgopoleng tšhaba sa e sekelelweng go ba kgale ke hweletsa sekwele itlatlhobeng re hopoleng mo re tswang batho ba e se ikgopoleng ha o salala ba re dikeledi tsa basadi di fella mesamong ke banna ba bakae ba phelang ditlamong ka lebaka la ntwa le mashano manyalong ho ba leshume ba bakae ba hlokang dikeletso hana ba bakae ba phelang ka tlhekefetso ya mantswe le diketso tlhekefetso ke dintwa ke dipeto